Hi, is Luca, agus sa tá seo, tá bhádar bachtar seocht tríochtó bheithgre am ó féin. Mar sin, tastáin snáb an fada seo lena chéile dhéine níos éasca. Ní hastain snáb an bhile dalig snáb, ach bei sé ceachtó ag sé géir scéalagin. Inneo, tá mu tan Leaba dhéine do Mhadra anas go méid sé bra compordach ag lí féin rian. Seo méid atá ag tasta wet. Sean cheantaí scuilte. Pillar compordach. Snáb an fada. Tape. Báirialacha. Bí cínta goil an gceantaí scuilte, agus bí Harveh cínta nach gceantaí le dada, agus go méid se cho chuirdacht níos steirne. Cuireann snáb an isteach I muin chéile an gceantaí, cur chríde an bailach ar fad. Ceann go le chéiliad leis an tape. In sin cur pillar bra bug isteach san gceantaí ón man. Tóg na báirialacha agus cur snáimán tú. Is féidir na báirialacha a úsat go muine le gceantaí a uair le chéile. Agus tá sé tábhachtach go bhfuil an gceantaí scuilte nó ní cheoch an bhair siad. Faoi fuil buna gceantaí dúnta le muinchil an gceantaí anas ná duit an pillar amach. Agus sin é, beidh do bhádar bra compordach inis agus é nach chalas sa Leaba seo. Ach bí cuirmach nach bhfuil a Leaba thó compordach go líthe féin an.